Lokasi baburu pagi di lapangan Batu Taba. Rami, guys. Oke, OTW. Ko lah kajalanan katigo. Tamasuak kaampek mah. Kajalanan katigo tadi jauah ka puncak. Kajalanan katigo. Ko kajalanan kaampek. Ino, tehnyo. Lipek ka ateh. Kajaran kaduo di Parak Pakat, balakang SD. Ndak mati dah kan? Ndak. Di ma teh di siko? Wih. Lamak nah maambiak kamera, lamak nah siko. Wah, di balakang tu lah, masuak di lah, lai tujuan kamari di nah. Hei, hei, hei! Hau, hau! Hau, hau! Hei, hei! Elok tagak ni. Tibo ajo tu. Tagak yo. Ka puncak. Walah. Bukalah! Bukalah! Ketek, Bang. Ketek. Ketek. Kau nak apek lah. Kali dah. Abang takajuik lu main bawa tu nak buka Facebook kan. Ayo, ka anjiang ni. Anin lari dalam ni nah. Tantang itu lalu nah. Rancak iko yang manatak, eh. Atau lambeh. Baru nampak tu pas urang tu ka anjiang. Nyo lah lalu. Lumayan lah godang.